Күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданнан оттон бу бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Уйулҕаны үөрэтээччи Туяра Александровна Нестерова. Үтүө сарсыарданнан Туяра. Онтон бу Туяраҕа дьэ күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ ыйытыы биэриэххитин баҕарар буоллаххытына 8 94 279 22 62 нүөмэргэ биһиэхэ WhatsApp-ка суруйан ыытын. Дьэ Туяра сарсыарда хайдах уһуктан кэллин? Онтон сарсыарда Уопсайынан киһи сарсыарда уһуктарыгар наһаа ыараханнык уһуктар дии. Били биллэрин туран билигин үгүс киһи ватсабынан уһуктар, хас сообщение кэлбитинэн игин көрөн уһукталлар игин диэбит курдук. Ону оннук буолбакка этин-сиинин уһугуннаран уһуктуохтаах киһи. Зарядка оҥорон, душ, контрастный душ игин принимайдан. Эрчиллии игин да? Эрчиллии, эбэтэр энергичнай музыка игин истэн. Ото бу саҥа күҥҥэ биһи күн аайы саҥа күҥҥэ үктэнэр буоллахпыт Манна киһи бэйэтин ис туругун хайдах бэлэмниэхтээҕий? Аха, сарсыардааҥҥыттан сарсыардааҥҥы бэлэмнэниибит киэһэттэн саҕаланар. Ол эбэтэр киэһэ саҥа күҥҥэ былаанын, сыалын-соругун туруорунуохтаах уже эрдэттэн киһи дии. Онтон билигин ити гаджет информационнай технология үйэтигэр ити наһаа уопсайынан маннык туох диэххэ обкрадывается да нууччалыы эттэххэ именно бу туох обкрадывается время. Бириэмэни ылар. Бириэмэнин хаалар. Ону киэһэ утуйуоҕун иннинэ 2 час, 1 час иннинэ телевизоры, компьютеры игин араарыахха наада. Ону оҕолорго эбэһээт оннук контрол наада, төрөппүттэртэн наһаа тутулуктаах. Төрөппүттэр бэйэлэрэ хайдах пример биэрэллэриттэн. Онтон дьэ бу каникул бүттэ, оҕолорбутун хайдах режимҥэ киллэрэбитий? Аны наһаа өр бу холобура улуустарга Дьокуускай куоракка наһаа өр карантиҥҥа олордубут дии. Аха, онтон дьэ бу каникулбут аны буолла хайдах дьэ режимҥэ киллэрэбитий? Аха. Онтон ити эппитим курдук гаджеты 2 час иннинэ оҕо утуйуоҕун иннинэ ылыахха наада, контроллуохха наада эбэһээт ону. Били психологтар этэллэринэн эмоциональная волевая сфера незрелая у ребенка дии. Ол иһин эбэһээт родительский контроль. Оҕо мэйиитэ нууччалыы эттэххэ информационный перезагрузка барыһан наада естественным образом. Эп, онтон дии төрөппүттэр хонтуруоллуохтаахтар диэтибиттии гаджет телефону диэн. Ону холобура дьэ бу подростковый оҕолордоох дьон аха хайдах хонтуруоллуубутуй? Инньээн сүбэлэр. Аха, подростковай кэм ити уопсайынан төрөппүттэр наһаа куттаналлар дии. Эрдэттэн оҕону кытта договариваться, умение договариваться должно быть. Биир тылга биир тылга киирэн кэпсэтэҕит. Биир тылга киирэн кэпсэтиэхтэрин наада. Маннык тоталитарно мин эттим авторитарность суох буолуохтаах. Оҕону кытта кэпсэтэн биир тылга кэлиэххэ наада. Манна ыйыппыттар оҕоҕо хас сааһыттан биһи телефону, гаджеты туттарыахтаахпыт диэн төрөппүт Уопсайынан ити гаджеты игин билигин наһаа ити кыралартан биэрэллэр дии. Ол наһаа задержка биэрэр эбит оҕолорго. Билигин наһаа задержкалаах оҕолор элбэхтэр. Ити саҥа саҥаларын өттүлэринэн. Ол иһин чем позже, тем лучше. Биир төрөппүппү холобура ыйыппыт, мин оҕобор телефону хайыбын диэбит. Хонтуруоллуубун, ол кэннэ бириэмэтин холобура куруһуогунан хайыыр эбит, аттарар эбит. Холобура итинник. Аха, элбэх куруһуокка ырытыннарар эбит. Аха, онно оҕо мнениетын учитывайдыахха наада. Эбэһээт бу кружокка сылдьаҕын, манна сылдьаҕын индиэн буолбакка, оҕо сөбүлүүр кружогугар сырытынарыахха наада. Например, холобур, оҕону бартыгар сырытынара сатаатахха, Оҕо уже бэйэтин мнениета суох буолар. Уонна эстэн хаалар буоллаҕа дии. Эстэн хаалар. Булайан хаалар буоллаҕа дии. Аха. Онто маннык диэн ииппиттэр. Холобура, психологка бу уйулҕаны үөрэтээччигэ да хас сааһыттан оҕону илдьэбитий дии? Хас сааһыттан да. Оттон ийэлэр кэтээн көрөн үс сааһыттан уже илдьиэххэ сөп. Кэтээн көрөн бу возрастной нормалар диэн бааллар дьи. Онтон, например, туох эрэ кыратык хойутаан эрэр им буоллаҕына, тугу эрэ уже маннык Хайа. Аха. Онтон саас киһи уйулҕаты холобура бу ыарахаттары көрсөрдүү холобура манна туох сүбэлэриэн биэриэҥ этэй? Оттон саас уопсайынан ити биһиги хоту диэки олоробут дии, ол иһин витамин надо. Витамин D. Хайаан да иһиэхпитин наада. Кыһыны хупту иһиэххэ наада, саас эрэ буолбакка. Саас кэллэҕинэ эрэ витамин иһэбит диэн хорохтор токуйдуулар дии. Дьиҥинэн кыһыны быһа иһиэххэ наада. Онно киһи бэйэтин туругун настройдуохтаах буоллаҕа дии. Позитивное мышление. Хөп туйаары бүгүн үтүө хасыада кэлэҥҥин сүбэлэргин биэрбиккэр махтанабыт.